Sebelum masuk video, jangan lupa klik tombol subscribe dan like untuk membuat video selanjutnya lebih baik lagi ya. Jika kamu kerap mendengar sesuatu yang misterius dalam rumah, segeralah mencari tahu sumber suara tersebut. Bisa jadi di balik suara misterius tersebut ada hewan yang dapat berbahaya atau mengancam nyawa, karena kerap mengabaikan suara yang sering terdengar di loteng rumahnya. Seorang pria akhirnya dikejutkan dengan penemuan ular. Aku tak berpikir banyak tentang itu, jadi kuanggap bunyi itu mungkin hanya tikus, ujar Bob. Namun istri dan putra Bob merasa ada yang tak beres tentang suara tersebut, apalagi mereka merasa bahwa suara aneh itu tidak mirip sama sekali dengan suara tikus. Ternyata memang benar terbukti bukan tikus yang menimbulkan suara aneh dalam loteng mereka, melainkan seekor ular boa. Penemuan hewan tersebut awalnya didorong oleh pertimbangan putra Bob dan akhirnya mereka mulai menyelidiki atap rumah. Benar saja terdapat boa sepanjang 1,8 meter yang telah menetap lama di atap rumah. Bob merasa tak percaya dengan penemuannya hewan tersebut dalam atap rumahnya. Dengan segera putra Bob langsung memanggil pihak pengendali hewan untuk mengurus ular mematikan tersebut. Butuh 3,5 menit untuk memindahkan ular boa dalam atapnya. Penampakan dari ular tersebut ternyata lebih besar dari dugaan Bob. Ular itu duduk terdiam di antara bagian atap yang sering menjadi tempat istriku duduk, sahut Bob. Melihat kejadian ini cukup mengejutkan, Bob sempat menggugah video dan postingan tentang penemuan ular di rumahnya melalui Facebook. Pria yang berprofesi sebagai ahli pelepas lebat tersebut menduga bahwa ular boa yang ditemukannya sudah tinggal di loteng selama 2-4 tahun. Selain itu, loteng bisa menjadi tempat yang nyaman bagi boa karena mereka lebih senang pada tempat yang kering dan berongga. Beruntungnya, ular tersebut sudah dilepaskan dari rumah Bob, sehingga kini tempat tinggalnya menjadi lebih aman.